Club Junta, building better Africa. Muli bwanji basi limoni kwina kulikose kumene muli. Akatundwa na Mando Africanso pa radio. Muli bwanji kumadera kwina kulikose kumene muli. Ndatiye ndibwerenso pano pa radio. Muli bwanji blaza waine Chikondi Majiga, muli bwanji? Natenga mpando ndi kukhala pansi pa mtengo. Ndatiye ndimvereko speech ya Mr. Chakwera. Aya ndiye idavumbuluka speech ya Mr. Chakwera. Nakhala pansi ndi kuimvesera bwinobwino mwachidwe. Inu bwanji mwaimvesera kwanuko? Nanga mwatolamo chani? Muli bwanji Yohane Pongwe mwatolamo chani? Blaza Majiga mwatolamo chani mu speech ya Mr. Chakwera? Ata bwanji osamalemekeza kuti Dr. bwanji taona ma doctor ife. Wani Mr. Chakwera. Muli bwanji Brother Musa ndi basi limoni adadi abwera. Mwatolamo chani mu speech imene? Mwatengamo chani? Chatolamo ineyo munyanane chimene ndatolamo. Chimene ndatola ine mu speech ya Chakwera. Ndatolamo choti iwo afuna azipita kunja. Iwo afuna kunyamuka kupita kunja kuti akagule mafuta. Ari Chakwera zamunyasa kwambiri afuna apite kunja akagule mafuta. Ndicho mwene ndatola moto. Kuti ngakhale toloka muzo amene sanambe wapita kunja ukagula mafuta. Olo Joyce Banda sanambe wapita kunja ukagula mafuta. Olo Amuluzi amene sadasazikepo ziko la Malawi kuti akupita kunja akagule mafuta. Muli bwanji Akazombo ndi basi limoni. Akazombo tumwaitenga parliament ngati yambu yanu. Akazombo mwaitenga parliament ngati ya kuchipani. Adaliso Kazombo, amadaliso Kazombo mwaitenga tu parliament ngati yambu yanu ya amayanu. Ndi Achimwendo Banda mwatengatu parliament ngati ya MCP. Parliament ije ndionena kuti phungu inalesa amene ali maganizo wake akhoza kubwesa amene muchi. Lero phungu akati ayime atenge ku maganizo azuzule boma lero mukumutulusa. Sopano choti muzikambirana kumene kwa ndiye ndi chani. Aphungu ena amene mukuwatulusa inu nyumba ya malamulo mukuwatulusiranji. Parliament mwaitenga ngati ya gogo anu ya mbwi anu ya chimwene anu ya longwanu. Musaitenge ngati ya kumtundu wa kwanu ya. Mafuna ndi auza Catherine Gotani Hala kuti parliament musaitenge ngati ya mbwi anu. Musatenge parliament ngati ya chimwene anu.
ndimangofuna ndilobwe imene kuti akazombo musatenge parliament ngati ya kwanu kwa agogo anu ya anamanga parliament imene yasha amayi anu sha ambuya anu ya olo mutakafusa ambuya anu opita aja ambuya anu aja anapita aja sikuti parliament ija anasonkhanaonso ya ndipo ikamangidwa wa parliament imene ja ambuya anu aina aja adala atapita amene aja atasowa amene ajawo ndiye choti muzikatulusa anzanu mu nyumba ya malamulo ndi chani kumbwambwana kupusa zazi ndimalize bwanji ndikuimba kumene muli bwanja Blessings Malingamoyo mwatulamo chani mu speech ya Mr. Chakwera ninapeza kazi icholinga chotitikale naye pabanja ndi anthu ena akupita atuya mpakana kumunda kumakasiya fetereza yati kuthokozeni kwambiri amanga imupate chikondi chimene chata kuyenda mpakana ndikukafika kumunda kampeni ya chaka chino ivuta koma tikuyamikeni mwapaderadera amanganya kampeni ivuta kulowera kumunda kwenikweni ukapereka fetereza tikuthokozeni kwambiri amanganya mukamuzeso Mr. Chakwera azipanga zimenezi kampeni imene ikubwera ndiyofunikira kumayendera azigugu mminda kumakapasa fetereza ayi ndimangofunaso ndikambeko ya fetereza pang'ono ndimafuna ndiauza agalu onse a MCP kuti anthu akufuna fetereza wa makupuni ndimafuna ndiauza agalu onse a MCP onse amene akulamula boma agalu onse a MCP kuti anthu akufuna fetereza wa makupuni chigawo chakumwera kuno kulibe fetereza wa makupuni chimanga anthu azala ndipo apalira ndipo chimanga chikuoneka bwino oti akadakhala kuti adawagawira anthu fetereza wa makupuni mmene adalonjezera muja ndiye kuti anthu bwezi pano mwina chaka chino akadakhoza kugwirako kachimanga ndiye mafuna ndi auza agalu amene wakuti agalu inu fetereza akufunika musamango banda lamazo kumango zibera nokha ya kumamanga manyumba odula kumanyengana maofisi mwa agalu inu ya mu speech ya Mr. Chakwera chimene ine ndatolamo maonena kuti iwo akupita kunja akagule mafuta wokha osati sokagula koma kukapempha opempha abwanitasa opempha agalu opemphawa boma kungokhala lopempha basi pempho ngati anthu osaona agalu ino boma longo pempha chithandizo chonso chikabweranso ndiye nkumachigawana ndikumanyengana ndikumapasana mafoni ndikumakujambulani maliseche agalu ino mukupangisa ziko la Malawi manyazi kwa baya agalu ino mwanyanya kunyengana maofisi mukwa baya ndikuti to agalu a MCP wa 2025 sapasa voti ndapita ndapuruka ndathawa munali ndine wanu DJ Rodi ne munyanane pompano pa radio lomwe ine ndiye munyanane chaka chake ndichi ine ndakhala nanu koma lero ndakusiyani nane kupirira kwanga lero lokandaganika ndichikondi chanji koma mukaona majungo nikakhala malusi masinyapa mbumingati wofula galo akabwera akwatu ngope yako imajida mapinja akazanga boza vitu fela kudya mabanja alelo ongo kala popeza ngibanja koma chikondi
naka asalawa ndi malota kala chikondi mamadanda ula moyo wose ula kukala singo matima moyo mukale tendere kala chikondi mamadanda ula moyo wose ula kukala singo matima moyo mukale tendere apapa singo endela chikondi chokula basi chikondi cheni apachakanika singo endela chikondi chokula basi chakombale ndidiwo apapa singo endela chikondi chokula basi kasono bana sikatelo singo endela chikondi chokula basi